Kenya, ngapvo walo Tanzani, ngapvo eka hwende ngodjo parisa mi na CD zangu zihuziwao Tanzani, CD zindji za darasa, CD. Ngodjo enda parise ngapvo radio iliyo Dar es Salaam, yambwao Radio Iman, Sautul Iman, ngodjo uparisa ze darasa zangu, zo upvira iho. Haina usiku, eka hwende Tanzani hubuliye radio yambwao Radio Imani, basi Radio Imani ilo karibu na Kariakoo, e radio yo ngodjo shila ze darasa zangu. Ngazendao yapvo ze darasa za Kiswahili, hata zo huzwa ho ndziani ze darasa. Hayizo, yapvo, pvala ngonono ngami en ligne, utsudjamba tsi ula ula kutsudjibu, badi pvala ngami en ligne sha pvala mi ntsi harimwa ula ula wandru. Pvala hupveha message, pvala ngami en ligne sha pvala ngami harimwa darasa. Pvala mi ntsuangalia mdru anipvesha message, pvala ngami harimwa darasa. Nga ze radio unipara, tsika en ligne. Yapvo en ligne, apvo ngaribuwao ngodjo kayo en ligne, apvo ngamtriyo ze en ligne ngamrongowao harimwa ze radio zahao. Ngapvo ntsi zasa tsena zindji, niko utowa darasa, harimwa entsi ya Sudan. Uziso wandru walo Sudan, uka harimwa e televizio ya Sudan, ngamina mpango, haina mndru udjo zitola ushahidi waona, harimwa e televizio ya Sudan, ngamina darasa nazifanya harimwa e televizio ya Sudan, harimwa programu yambwao Arrayahin, ye programu yambwao Arrayahin, yo nde Sudan, yo nde televizio ya Sudan, na hata wanilipvi, ye televizio ya Sudan mshukuri, ye televizio ya Sudan wanilipvi mapesa, hauka wadjibiwa ne programu, wadjibiwa ne ze darasa, ye televizio ya Sudan wanilipvi mapesa, he programu iyo, hayizo yo hambwa Arrayahin, tsika ufanya neleze namna usilamu wakaheneya. Hayizo, yapvo bo watukufu wa kheri, karitsutsaha rimlatsizeni wakati doka, mdru atsitsonona ngami en ligne, mdru anilauliya hana reve uka fundi katsuridjibu, badi pvala ze en ligne zila mi ntsukantsi ndo laula wandru, pvala mi ntsi en ligne nihadisi mi na wandru, pvala mi ngami en ligne ngamfanyo darasa, ngamfanyilo wandru ntsi fulani, apvaha inu ndo wakati wahanyu, wo masihu mbapvi, wo wakati wa ntsi ndrwadji, wo wakati wa ndrwa ndrwadji, na mdonelewa bo watukufu, mdru atsinirenge na uka pvala ntsuandza nimdjibuni, ba pvala mi ngamfanyo darasa, hayizo watukufu, ngaridjo hendeleya, لا يمسه إلا المطهرون, ili ridjo undjiya oharimwa إنا أنزلناه, ili ridjo undjiya tsena oharimwa ye habari za Khalid bin Walid, yapvo sa tsimwambiyani ukana, mwanamshe ulona ze règles zahahe, mwanamshe ulona ze règles zahahe, ngudjo djuwa yazingare shiyo sha dua, yasome ze dua yandzao. Na haina aya ya Qur'an ilo harimwa eshiyo sha dua shila, ngudjo djuwa yasome. Hayizo mwanamshe ulona ze règles zahahe, ngudjo djuwa yakentsi harimwa ye tapis yaho mswala. Ngamzirépété ndro, haina mwanamshe ulona règles, ngudjo djuwa yakentsi oharimwa ye tapis yaho mswala, yaombe ze dua zahahe, ze aya yazihifadhwi ho itswani, yazisome yaombe ze dua zahahe. Haina aya yazihifadhwi ho itswani, wandzo yaombe ze dua izo zahe, ze aya izo ngudjo zisoma, ngamzirépété. Ngapvo wadjo amba bo fundi, pvanu rishiya, ngapvo mafundi wahamba, mdru kadji usoma aya ya Qur'an eka ngena règles. Mi ndja hwambiyo ka ngapvo mafundi wahamba. Izo risoma pvo raka toto shioni. Mimi nizambao, izo tsisoma pvo naka shioni. Uka mwanamshe ulona règles, yeka somo aya Qur'an, yeka somo dua. Izo rishiya hala pvo raka toto. Badi hata izo ritsosoma hala pvo raka watru watiti. Pvanu eni mdru yarenga zila za hale basi, apvo ngudjo nerveha. Ngudjo nerveha, ngudjo hausiu bo watukufu. Wele zaba hayizo. Yapvo nde mana ikao ngandzao bo watukufu mrelewe uka si ngarambao izo zilo harimwa eziyo. Eka mdru amba bo fundi pvanu fulani amba, eka mdru hahifadhwi aya kana udja soma ngena règles, badi izo rishiya hala pvo raka toto. Izo rikahwisha hale, mafundi watru hale waka urambiya zo. Rikahwisha hale, uka mdru atsipihe, mdru atsihande nazi, eka mdru ngena règles. Rikahwisha izo hale, uka mdru atsihande nazi, mdru atsipve mafuhu, mdru atsisuke, izo rizisha hale, mdru atsisuke, mdru atsifendja, mdru kana udja ombe dua. Esa bari ndri atsudjoka udja ombe dua. Ba ngena règles. Akana udja some aya ko, sa bari ndri atsudjoka udja some. Kapvatsi hadithi ya swahihi ya kweli yaziya mwanamshe atsiombe dua, au yatsisome aya, habari ngena règles. Eka ngena règles, atsizingare omswahafu, yatsizingare. Sha yatsisome aya yaidjuwa hitswani, izo ndrabo, kapvatsi. Ye hadithi yavumbuwa ze ndrongo izo, owanazioni wa hadithi piya wambe hadithi iyo maudhu. Yo tsi dhaifu, c'est pas faible, yo tsi faible, yo hadithi yambwao maudhu. Kodje mana maudhu ndrabo. Ngapvo hadithi ya ndrabo yatrilwa harimwa ziyo, yandziho uka hari mwanamshe ulo na règles, ye kadjusoma aya ya Qur'an, na iyo tsi hadithi ya kweli. wanazioni wa hadithi pia, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Ibnu Hajar Al-Asqalani na Ibnu Al-Qayyim Al-Jawzi, wamba yo hadithi ya ndrabo. Yo tsi hadithi ya kweli yo, yo hadithi maudhu, uka mwanamshe kana udjuwa asome aya Kur'an, yatsizingaro mswafu, sha uka yatsisome aya, yatsisome dua, zo ndrabo. Hayizo, ngapvo wadja pvanu ngapvo mafundi wazamba, mi ndja hwambiya kaka mafundi wazamba. Mi ngamwambo izo Mngu na mtrume. Mi ntsurenga ka fundi fulani hamba, yo tsi affaire hangu, fundi fulani hamba. Mi ntsurenga fundi fulani, be izo risomo hala pvo raka toto rudweshiya, ze habari izo, ze kitabu izo, rudweshiya zindji pvo raka toto. Apvo kana tsodjuwa rirenge bari fundi fulani hamba, ngarengo sha nde zilo na uthibitifu, nde zilo na dalili. Mdzadze hatru Aisha izo yafanya. Ummu Salama izo yafanya. Wandru washe mtrume, wakauomba ze dua, wakausoma aya za dua, na wakana règle, ze dalili ngasinazo, ngasina ze preuve. Yapvo karina udjuwa rihentsi izo mdzadze hatru Aisha yafanya. Ngamwandzo mdru anambiye, eka mdru amba, bo fundi, ho mdru kantsi tapi ya mswala, na pvo ngena règle, ngapvo mafundi wamba kena ukiri, yakentsi tapi iyo, ngamwandzo unuzise. Ye fundi yazamba uwo, nawe, e udjuwo, ndaye na mdzadze hatru Aisha, e mdjuwo ndo. Mdzadze hatru Aisha. Ya mdzadze hatru Aisha. E udjuwo ndo. Mdzadze hatru Aisha au ndawe, au nde fundi yahambiya. Pvanu ngarandzo rudo kana dalili. Ketso nde mdru atsohamba ka, mi tsi sha na fundi fulani. Yo tsi ndo rilio, ngarandzo ridjuwe. Ngapvo dalili, ngapvo hadisi, ngapvo aya, ngapvo ngarandzo rishiye. Sha tsi ndo ka, mi tsi sha na fundi. Badi zirisha hale. Pvanu hata pvo raka watoto bo watukufu. Pvanu pvo raka watoto sisi. Risomo harimwa e babu. Ne Safinatu Naja, badi risomo ka mdru swali kadjulila, badi yo ngizo apvo hata pvasa enda buwe babu ngodjona, harimwa e babu, ye babu, risomo e babu, harimwa e Safinatu Naja, harimwa e Mukaddimatul Hadrami, rizisomo, badi pvanu ritsona yandzihwa ukana, mdru swali ye kadjiulila, izo risomo pvo raka watoto harimwa e ziyo izo, na izo ziyo zema, ziribuwe matso, sha pvo radja rahuwa, rasoma ziyo zasa tsena zihuu, rihundru ka, ashe, pvanu mtrume hadolila oharimwa e swala. Ha? Pvanu Abu Bakri Siddiqi hadolila oharimwa e swala. Ha? Pvanu ngamwandzo unuzise, ye fundi yazamba uwo, nawe, e udjuwo, ndaye na mdzadze hatru Aisha, e mdjuwo ndo. Mdzadze hatru Aisha. Ya mdzadze hatru Aisha. E udjuwo ndo. Mdzadze hatru Aisha au ndawe, au nde fundi yahambiya. Pvanu ngarandzo rudo kana dalili. Ketso nde mdru atsohamba ka, mi tsi sha na fundi fulani. Yo tsi ndo rilio, ngarandzo ridjuwe. Ngapvo dalili, ngapvo hadisi, ngapvo aya, ngapvo ngarandzo rishiye. Sha tsi ndo ka, mi tsi sha na fundi. Badi zirisha hale. Pvanu hata pvo raka watoto bo watukufu. Pvanu pvo raka watoto sisi. Risomo harimwa e babu. Ne Safinatu Naja. Badi risomo ka mdru swali kadjulila, badi yo ngizo apvo hata pvasa enda buwe babu ngodjona, harimwa e babu, ye babu, risomo e babu, harimwa e Safinatu Naja, harimwa e Mukaddimatul Hadrami, rizisomo, badi pvanu ritsona yandzihwa ukana, mdru swali ye kadjiulila, izo risomo pvo raka watoto harimwa e ziyo izo, na izo ziyo zema, ziribuwe matso, sha pvo radja rahuwa, rasoma ziyo zasa tsena zihuu, rihundru ka, ashe, pvanu mtrume hadolila oharimwa e swala. Ha? Pvanu Abu Bakri Siddiqi hadolila oharimwa e swala. Ha? Pvanu Uthman ibn Affani hadolila oharimwa e swala. Pvanu Ali ibn Abi Talib hadolila oharimwa e swala. E yapvo ngaritsoka urenga ezandzihwa oharimwa e babu. Rihentsi izo Abu Bakri Siddiq yafanya. Ngaritsoka urenga ezandzihwa harimwa e Safinatu Naja. Rihentsi izo Uthman ibn Affan yafanya. Rihentsi izo mtrume yafanya. La, yapvo ngandzao pvanu pvoka période. Pvanu ngapvo za CP1, ngapvo za CP2, ngapvo za CM1. Yapvo wandru watsu tsori hantsi ritsobaki CP1 hata duna isa. Fundi fulani ahwambiya, sha izo za CP1, rikubali. Ristehi fundi yazamba, au ka hasomesa CP1, rikubali. Sha pvaha, wandru wawaswili CM2. Yapvo ngotsoandza ribaki neza CP1. E ngotsoandza ribaki neza CP1. Hayizo, ze dalili lazima ngizo. Lazima rirenge eze dalili. Basi harimwa e babu, no harimwa e Safinatu, izo tsi zisomo pvo naka motro mtiti. Ze Mukaddimatul Hadrami, izo tsi zisomo pvo naka motro mtiti. Tsiwono yandzihwa ukana, kodjo la mbe na madzi ya mbuzi, yandzihwa uka arrafathu. Arrauthu, yandzihwa arrauthu. Yandzihwa arrauthu. Harimwa e babu tsisomo izo, harimwa ze babu ne Safinatu Naja ne Mukaddima, yandzihwa uka madzi ya mbe, na madzi ya mbuzi, na kodjo la mbe, na kodjo la mbuzi, nadjisi, yapvo le ukome kuna udja uswali. Izo tsisomo hala pvo raka twatiti. Sha pvo radja rende rabuwa e Swahihi al-Bukhari. Rabuwa ne shiyo shaha Swahihi Muslim. Radja rangalie tafsiri al-Qur'an, rangalie ziyo za hadju, rihundru uka ashe, tsi ndeke liyo. Tsi ndeke liyo. Haina mba hindru rilawo, haina inyama, rilawo ye nyama, basi le kodjo lahalo, lo tsi nadjisi. Ye madzi yahayo, yo tsi nadjisi, eka ngo swali, hukomelwa ni madzi ya mbuzi, yapvo e swala kayidjamenyeha, hauka mbuzi, si ule nyama, apvo yo tsi nadjisi. Apvo izo ngaridjo parisa harimwa za hadithi, yapvo ngaridjo ka ubaki harimwa ila babu rasoma hala mbo kamna rutubaki apvo ka, ashe, batsi parona harimwa e robo. Ah, sha ndo wakati raka CP1. Wakati raka CE2. Sha apvaha rihe ya CM2. Apvaha rihe ya sixième watukufu. Yapvo ngaridjo baki harimwa eza CP1 toujours. Zirifayo wakati raka CP1. Zirifayo wakati raka CE2. Sha reha hadju tsena. Lazima rudo renga uka pvanu msomo wo udo heya. Pvanu hata mwe likoli mliyo keda utsokiri za CP1 zitsoka ndizo wizo za CM2, awe za CM2 zitsoka ndizo wizo za université. Hayizo ngaridjo parisa uka harimwa hadithi ya Mtrume, yavumbulwa harimwa ye musannif, no harimwa ye hadithi ya Mtrume, yavumbulwa ni swahaba wa Abdullah ibn Mas'udi, hamba ukana, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في مرابض الغنم. Mtrume haka ulela mbuzi na mbe, haka uswali pvala pvwalo ze mbe. Ye mbe inyawa pvala, ye mbuzi inyawa, Mtrume haswali, haukana, haina mbe ndru rilawo, yele kodjo la, yo tsi nadjisi. Yaani kodjo la purunku, nadjisi, hauka purunku lo kaliliwa. Kodjo la mbwa, nadjisi, hauka mbwa, yo kailiwa. Sha ngodjo kamba madzi ya nkuhu, ngawo nadjisi dje, na pvo nkuhu ngarilawo. Ngodjo kona mbiyo ka nkuhu. Nkuhu, yaani nkuhu ngamswali, pvwadja nkuhu pvala, inyaliya, ngodjo kamba kapvo ye swala ngu imenyeha zibari. Na nkuhu yo tsi nadjisi, ngamswali, pvwadja nyunyi, wazo. Mna nyunyi, pvwadja mna wazo, ngamswali, hadja hanika kiya pvanu, yapvo ye swala ngu imenyeha, kayidja menyeha. Hauka ila nyunyi uliwa, ila nyunyi iliwao, yapvo yante mna madzi wa nyunyi wala, apvo ye swala kayidja menyeha. Apvo mi ndjandja nadjisi, amtsodjo pvangua, sha mi ntsina nadjisi. Hauka ila nyunyi rilawo, hayizo, yapvo bo watukufu, mdru atsodja haribakisha pvadzima ka, mi tsi sha fundi fulani hamba radio, mi tsi sha fundi fulani hamba la télé. Pvanu karitsa la radio, karitsa la télé, ngasi harimwa dalili za Qur'an, ye fundi hamba dje, ngasi harimwa dalili za hadithi, ngasi harimwa izo Mtrume yafanya, nizo ye maswahaba wafanya. Hayizo mdzadze hatru Aisha, hende Swafa na Marwa. Nambiye tapi ndjema, ye ardhwi nyi twahirifu, yatrende ya Swafa na Marwa, nambe rishi. Mdzadze hatru Aisha, hakana règle, hakana nkudi, hende Swafa na Marwa. E kudjadjuwa ka mdru swali Swafa na Marwa, kudjazidjuwa. Kudjadjuwa ka mdru djuwa haswali Swafa na Marwa, kudjazidjuwa. Swafa na Marwa si henda rifanya Swafa na Marwa. Kudjadjuwa ka Swafa na Marwa si uhima rombo dua. Si uhima ripva uso alikaba rombo dua. Kudjazidjuwa. Ye ngodjo ka unamba ka ye tapi, wo mswala ulo nuwo uwo. Uwo wo mtwahirifu, uwo mtukufu, raha ne ardhwi ya Swafa na Marwa. Ngodjo ka unambiya zo. Mwanamshe, pvanu ngarandzo dalili, ngarandzo dalili bo watukufu. Ngamwandzo mdru anambiye uka, o mswala ulo nuwo. Udjo kamba mi ngapvo fundi hamba ntsina udjuwa nikantsi o mswala ba mi na règle niombe dua. Kuno kwadjo kwandza bari uombe dua. Kudjambila uzingare mswahafu. Sha ngo kontsi ombe ze dua. Usome ze aya ulo nizo hitswani, utsizingare mswahafu. Ntsina udjuwa, ntsina udjuwa. Nambiye rishi. O mswala ulo nuwo we tapi iyo. Ulo niyo uswaliyo iyo. Yo nyi tukufu. Yo nyi twahirifu. Yo nyi raha ne Swafa na Marwa. Swafa na Marwa, ngodjo mana Swafa na Marwa. O mahala Mtrume Ibrahima yapvira. Mtrume Ismaila yakaya. O mahala renda o Swafa na Marwa, Swafa na Marwa. Swafa na Marwa. Na pvo mdzadze hatru Aisha hende Swafa na Marwa, na pvo hakana ze règle za. E yamwambiya zifanye Mtrume tsena. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ndiye yamwambiya afanye. Ngodjo ka unambiya kapvo, ye tapi yaho yo. Mamono ndziro ho kantsi bo fundi. Mi c'est difficile. We difficile rana ndo. Rana mdzadze hatru Aisha, na mdzadze hatru Aisha harwariya Swafa na Marwa. Hakantsi Swafa na Marwa. Haombo dua Swafa na Marwa. Ngodjo kamba ye tapi yo nyi tukufu rana Swafa na Marwa. Hayizo, na mhentsi. Watukufu, ritsobaki harimwa za CP1 hata iduna yisa, pvanu iduna yisa yendeleya. Pvanu wandru wasangwa wo mwezini. Wandru wasangwa wo mwezini, ritsobaki harimwa ndrongo za ndji, wandru wasangwa ho mwezini. Wandru wasangwa harimwa za planeti. Wandru wasangwa harimwa maendeleyo. Pvatsu sisi ritsobaki harimwa na ndrongo ntiti karitsungo shindana. Ukaye pvanu nikazo mhono ndapva, kamkarati, pvanu iduna yisa yendeleya. Pvanu eze ndrongo sa zibuha. Wandru watsobaki pvwadzima. Ke pvanu mhono nikaze ndapva, nikaze pvo mbadju, nikaze pvo fubadju, nikaze Zeba kukarati rahantsi ndrongo za na ndrongo ntiti ntiti. Waswali mkana baraka. Rahantsi na ndrongo ntiti. Ye pvanu nifendjao, ye pvanu nifendjao. Kamkarati pvanu iduna yisa yende ule. Pvanu wandru wasa wende mwezini, pvatsu ritsobaki pvwadzima, ngaritsungo baki pvala redebata na ndrongo ntiti ntiti. Pvanu ndrongo ntiti ntiti nda pvo rabaki. Kamkaradhi bo watukufu, haizo ntsondza niletse, ndo kana tsikandza mwambieni uka mdzadze hatru Aisha, haizo Mtrume hambiya mdzadze hatru Aisha ya ukana, kuna udjuwa utufu e Alkaaba. Hamba utsitufu e Alkaaba. Mdzadze hatru Aisha ndi hamba, ya Rasulullah, ze règles zangu zidja bo Mtrume, ye nifanye. Mtrume hamba, if'ali ma yaf'aluhu al-hujjaj. Ye hadithi ngiyo harimwa Bukhari. Si ngarandzo dalili, ngarandzo dalili. Hamba redjeyi. O harimwa Bukhari, na redjeyi harimwa ze hadithi za Mtrume Bukhari. Mtrume ndi hambiya Aisha, if'ali ma yaf'aluhu al-hujjaj. Fanya izo emihadji wafanyao piya, illa tawaf. Sha utsitufu e Alkaaba. Mdzadze hatru Aisha hende Swafa na Marwa. Haombo ze dua piya. Labbaik Allahumma labbaik. Innal hamda wan ni'ma. Haombo piya. Ze aya hazisoma. Rabbana atina fid dunya hasana. Hadja nizo. Hende Swafa na Marwa. Hende Arafa. Hakantsi harimwa eshiwandza sha Arafa. Hende Muzdalifa. Hende Mina. Izo piya hafanya. Ekudjo unambia kana mdzadze hatru Aisha ndi hazifanya. Hende Mina. Hende izo piya. Na wakanizo. Haizo. Watukufu, watukufu. Ngandzao relewe edini. Ritsirende ndziro, rifanya kopwa la sardine, narendele bo wakati usauhisa. Bismillahir Rahmanir Rahim, ngarendeleyao, sa tsikandza neleze pvanu, la yamassuhu illa al-mutahharun, tanzilun min Rabbil alamin. Ye Kur'ani inu idzubisiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvasa ngarinjiyao harimwa ye thème zahatru, releze ze thème zahusu inna anzalnahu fi laylatil qadr, releze tsena ne namna Khalid ibn al-Walid yahafa, e namna Khalid yahafa, ne namna ye inna anzalnahu yakaudzuba, no utukufu wahe masihu yao ne zadunga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ngarinjiyao harimwa inna anzalnahu bo watukufu. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Yapvo izo nukutwa mbili rilo nizo. Yapvo narandise ritimizi eza Khalid ibn al-Walid, rirenge dakika ntsashi ritimizi eza Khalid, baanda pvo rinjiyo harimwa inna anzalnahu fi laylatil qadr. Yapvo ngaridjo urenga dakika 20, 20 minutes, ritimizi ze habari za Khalid, baanda pvo rinjiye oharimwa inna anzalnahu fi laylatil qadr, bo watukufu. Rivumbuwa uka Khalid ibn al-Walid oharimwa iye nkodo yakauziwana. Hakana wana nyile, harenge ze nyile za mtrume hatiyo harimwa ile gora yakaza. Wo itswa dju, Khalid ibn al-Walid, harimwa ye nkodo ya Yarmuk, hatowa stratégie zindji, ye nkodo iyo owaisilamu washindi, harimwa usiku udzima basi, ye makafiri washindwa harimwa usiku udzima basi, basi ye shefu wahe makafiri harambiyo hatawa hende Shini. Ye Shini mdingo ishiya, walo wendji na puissance. Basi o wakati uwo, ye shefu wahe Rumu, nde prezida wahe Rumu, pvo washindwa ye nkodo iyo ni Khalid, harambiyo hatawa hende hata Shini. Aswini. Pvanu Swini ni hale, tufike Swini ya leo. Swini yo hale. Harambiyo hatawa hata hende Swini, Shini. Basi ye shefu wa Shini, e mfaume wa Shini, o wakati uwo, hamuzisa, "من الذين يحاربونكم؟" Hamuzisa he langi yahawo. Uka epvanu ngamwanao na wandru hindri. O wandru mwakauwana nawo, harimwa usiku udzima, wandru mwatimu zihwi madjana, wamshindani piya, ewa wandru hindri. Wola mfaume wahe Shini hashanga, hamba namneleze, enga mwanao na wandru hindri, wandru hindri, wandru wamba waka washashi. Wandru wamba wakana waka washashi. Waka washashi. Engodjo kamba dje. Wandru waka washashi. Na nyi mka zihwi madjana, milliers de milliers. Epvanu wandru hindri. Basi wola shefu wahe Rumu, hawambiya, hambiya mfaume wa Shini. Hamba ngamhambiyo ze kweli, sha ntsuhambiya ndrabo. Hamba ngamhambiyo ze kweli, sha ntsuhambiya ndrabo. Hamba إنكم بشر لا كالبشر. Hamba wandru riwanona wao, wao wanadamu. Sha wo hama tsi wanadamu. Hamba wandru wao raka wana nao nde maswahaba wa Mtrume. Hamba wao wanadamu, sha wo hama tsi wanadamu. Ye masihu yahidja, ngoishiyo sauti hama nyoshi, hama miel, hama abeille, hama abeille. Ze sauti zahao ngotsoisha hama nyoshi, pvala ngwasomao Qur'an. Pvala ngwasomao Qur'ani. Eka ye masihu yadja huishiye, ngofikiri la nyoshi. Ngofikiri la abeille ya dzuba ho shiwandzani, pvala ila Qur'ani ndiyo wasomao. O wandru riwanao na wao, hayina mdzima ndawo, ngwandzo yatrende yafe raha ne wasaya. Hamba sisi, mdru trendeze mwananya ukatrende wende. Sho wandru wa Muhammad wao. O wandru wa Muhammad wao watrendelwa ni mdru wambwa Khalid ibn al-Walid. Ye Khalid ibn al-Walid wandru wao yawabalia. Wao hayina mdru ye utamani yatrende yafe raha ne mwananya. Na sisi, mdru puse mwananya mba yenda. Sisi,